Ӳсен-тӑран ҫитӗнтереҫҫӗ, лӗпӗшсене тӗпчеҫҫӗ, 3D открыткӑсем ӑсталаҫҫӗ. Кванториум техника паркӗнче республикӑри шкул ачисем валли тӳлевсӗр онлайн мастер-классем ирттереҫҫӗ. Тӗплӗнрех сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Кванториум паркра кӑсӑкли нумай. Арҫын ачасемпе хӗрачасем пултарулӑха аталантараҫҫӗ, тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ, ҫӗнӗ ӑсталӑха алла илеҫҫӗ. Пандемине пула халӗ уроксем онлайн иртеҫҫӗ. Ҫапла Анастасия Матвеевпа пӗрле вӗренекенсем кашни хӑйӗн килӗнче пӗчӗк пахча ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫак мастер-класс темиҫе куна пырать. Малтан ачасем тӗрлӗ ӳсен-тӑран вӑррине пӑчкӑ кӗрпи, чашӑк-кашӑк ҫумалли мунчала тата мамӑк ҫине акаҫҫӗ. Унтан вӗсем мӗнле ҫитӗннине асӑрхаса тӑраҫҫӗ, тӗрлӗ тӗпчев ирттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Анастасия ачасем валли биологипе ытти уроксем те ирттерет. Хай-тек мастерскойӗнче вара вӗренекенсем лазер станокӗпе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Йывӑҫран япаласем ӑсталаҫҫӗ, 3D открыткӑсем тӑваҫҫӗ. Хамӑр цехра тӗрлӗ япаласем ӑсталама юрататпӑр. Халӗ эпир ҫакӑн пек хитре япала лазер технологийӗсемпе усӑ курса хатӗрлерӗмӗр. Ӑна хатӗрленӗ чухне эпир тӗрлӗ программӑсемпе усӑ куратпӑр. САПР программисем те пур, система автоматического проектирования, е векторный программӑсемпе усӑ куратпӑр, вӑл CorelDRAW. Кӑна хатӗрленӗ чухне малтан векторный программӑпа усӑ курнӑ хыҫҫӑн эпир кайран лазерпа касас умӗн тӗрлӗ параметрсем парса тухрӑмӑр. Вӑл скорость, кайран лазерный трубкӑн мощностӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир ӑна касса хатӗрлерӗмӗр и ҫакӑн пек майпа шипсемпе усӑ курса эпир ӑна пуҫтарма пултаратпӑр. Кунта пирӗн интересная технология, гибкий рез ятлӑ вӑл. Ҫак илемлӗ йывӑҫ арчана ачасем 2-3 урок ӑсталаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксем 3D моделированипе проектировани вӗренеҫҫӗ. Йывӑҫ ҫинче тӗрлӗ эреш касса кӑлараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кванториумра биотехнологипе нанотехнологи тата ытти енӗпе ӑсталӑх сехечӗсем иртеҫҫӗ. Вӗрентекенсем уроксене кӑсӑклӑ йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ака уйӑхӗнчен кунти специалистсем паллӑ пулӑмсене халалланӑ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнӗ ятпа ачасем вӗҫекен аппарат ӑсталанӑ. Ҫамрӑксем хаваспах мастер-классене хутшӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те ачисем ҫуллахи каникула усӑллӑ ирттернишӗн савӑнаҫҫӗ. Уроксен графикӗпе Кванториумӑн официаллӑ сайтӗнче паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Лидия Петрова, Семен Антонов.